Haino hai belai kheno lamsogo, chwng tini silaino haino hai chini Kokborok bai lekhamung raida. Abo wngkha sa hwnkhe one, nwi hwnkhe two, tham hwnkhe three, brwi hwnkhe four, ba hwnkhe five, dok hwnkhe six, sini hwnkhe seven, char hwnkhe eight, chuku hwnkhe nine, chi hwnkhe 10. Aboni karwi norok naimano nwichi 20, thamchi 30, brwichi 40, bachi 50, dokchi 60, sinichi 70, charchi 80, chukuchi 90. Abo hai no chini 100 hwnkhe ra. 1000 no sai, 10,000 no chisai. Abo hai khe no chini Kokborok lekhao. Norok khe nai tongdi, teibo kaham kaham video nong bagwi ang twi tongo aswkno. Tei last o subscribe khaina ta pokdi, hambai.